King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Ing panalangin tamu, ding kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang familia. Ryan Felipe, Eduardo and Len Gonzalez, Rudy and Marina Santos, Carding and Esther Pasha, Edward and Judy Lopez, Danilo and Cristina Matias, Jose and Domingo Anotado, Domingo and Lydia Tayag, Arnold Kayanan, Jimmy Torres, Norma David, Lydia Kayanan, Fred and Neng Castro, Barangay Santa Ursula, Marina Santos, Mila Santos, Agnes Serrano, Vangie and Alfred Tello, Peter and Filomena Kayanan, Jacqueline Bautista, Anthony Kayanan, Buddy and Loretta Samonte, Reggie Calma, Rosie Yumul, Eddie and Concha Malig, Janeline and Rita Malig, Kenneth and Mary Joy Sandigan, Casey Malig, Randall and Princess Williams, Alma Gaza, Stephanie Marie Abuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Minerva Bautista, Al and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Anna Marie Parbo, Norma Parbo, Humphrey Heroso, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Joy and JR Gatus, Ching and Divina Clemente, Willie and Baby Layug, Harold, Fred, Kenny and Margeral Kayanan, Anthony and Mary Lurazon, Edwin and Maricar Aguilar, Ruth and Leo, Estela Maria Ocampo, Jennifer Kalilong, Eufrasinia Aquino, Beng Mendoza, Boy Aquino, Nino Michelle and Eliam Esguerra, Sikat and Almario family, Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin Sebastian, Niña Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Liza Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Caislin Gozum, Elsa Castro, Christian Gozum, Rolando and Catherine Sebastian, Dr. Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph and Emilio Giacomo, Mike and Melody Young, Rico, Jeff, and Tricia and David, Herminio Victor Mendoza Jr., Mark Jim Angeles, Robin Cortez, Riza Ocampo, Brian Datu, Erickson Ramos, Honorio Bituin, Margie Pinpin, Kenneth Bituin, Tovi Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, June and Abreta Manlutak, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Jeff Pabadon, Romeo and Tess Lasco, Seng Ocampo, Ronilo and Jenny Bisda, Concepcion, Charmaine and Cariza Bisda, Conrado and Virginia Bisda, Cecilia Bisda, Minerva Bisda, Abling Banal, Jed and Melody Calzado, Boy and Janet Kayanan, Noel and Marivic Gaza, Jem Maninang, Baby David, Rosario Mercado, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cheryl Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly Javier David, Victor and Bency David, Santiago Tantenco, Eric Dutch, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lizelle Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faye Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque Gomez family, Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Pablo and Reynalda Giao, Bless Apimuar, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Jimmy Dizon, Felix and Ellie Dizon, Judy Simeon, Hidenobu and Feli Hiyamizu, Yoli Churukubo, Joan Fusuku, Patricia Icoma, Apung Tina Yuzon, Alvin and Marichu Junio, Ryan Junio, Rodico and Julie De Dios, Erlinda Malyari, Ocampo family, Marvin Pamintuan, Purisima Dungo, Jeronimo David, Anita David, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun and MJ, JJ and Karen Montinola, Manyalak family, Navarro family, Adolfo Garcia, Laksamana family, Valentina, Maria Teresa, and Gilbert Kiambao. Para king payapang pamaglakbe nang Jelly Montemayor, para king malugung kapaldanan di Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Heidi Robinson, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Orit Opstein, Leonelo Venceslay, Giordana Mezzetti, Luz Culala, Leonor Aniciete, Marlene Ocampo, Johnny Manyalak, Ishan Ocampo, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Darren Barrios, Frida Clarin, Epifania Liangco, Melchor, John John and Reynaldo David, Remio Salonga, Lucia Kayanan, Victoria Calma, Alejandro Flores, Bong Minabes, Charlene May Punsalan, Josephine Espiritu, Marlene Ocampo, Juanita Manyalak, Almira Veron Navarro, Florentino Suva, Dominga Barbo, Edgar Garcia, Ernesto Mendoza, Manny Gaza, Tenyang Aquino, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Jerry Hinco, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Sheila May Cuenco, Rhoda Nulud, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Anita Taruk, Romy Datu, Carmen de Dios, Aiza Dagdag, Melinda Sambili, Ricky Lusung, Mateo Caius Pamintuan, Felicitas Nulud. Para king kapayapan ding kaladua di Natividad Hicarte, Reynalda, Juana, Felicidad, Ramon, Leonardo, Virginia, Asuncion, Teresita, Felipe, Maria, Julian, Teresita, Alfredo, Felicimo, Roberta, Reynaldo, Sky Cali, Maura, Martina, Zenaida, Dominador, Irene, Osti, Juliana, Boy, Michael, Oscar, Gelang, Cap Chris David, Carmelino Kayanan, Eloio, Gorgonia, Laura, Cecilia, Zenaida, Felino, Pasencia, Monico, Peter, Remedios, Gina, Noemi, Teodora, Jose, Angela, Pablo, Maria, Felix, Victoria, Policarpio, Luz Viminda, Danilo, Donardo, Domingo, Alejandra, Delia, Rita, Alma, Teofila, Leonardo, Maria, Jimmy, Fernando, Virginia, Irene, Cecilio, Juliana, Rodolfo, Faustino, Rubio, Patria, Ver, Nelson, Carolina, Fermina, Pablo, Venicio, Feliciano, Adriana, Andu, Antonio, Estelita, Joel, Marilyn, Eusebio, Generosa, Florence, Manuel, Cecil, Miguel, Lolita, Maria, Castor, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pilar, Pablo, Herminilda, Victoria, Felipe, Marivic, Rosario, Maria Jessica, Conrad, Julio, Julia, Loreta, Rin, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Guanlao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Rodrigo, Pacifico, Benita, Alfredo Senior, Teresita, Jerry, Alice, Leo, Jelly, Glenn, Lourdes, Chini May, Susana, Melania, Felisa, Marshall, Romer, Dolores, Cesar, Alvinia, Camilla, Angel Aubrey, Julius Cesar, Consolacion Herreros, Rodolfo, Seng, Ching, Rodesinda, Isabel, Bonifacio, Josefa, Jose, Junie, Abel Senior and Junior, Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Marilyn, Narding, Gloria, Princess, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monsignor Damaso Hinco, Jesus, Bonifacio, Emerenciana, Ernesto, Angel Gaza, Laurentino, Arcelia, Marina Hinco, Lamberto, Fidela, Higinio, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose, Manuel, Maria, Fortunato, Herminihilda, Generosa, Fredesvinda, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Bernardita, Joselito Parico, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Hambilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Marivic, Maylin, Berta, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Francis Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rafi, Antonio Teng, Julie Cuenco, Ofelia Kitzon, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Eduardo, Rodolfo, Josefa, Raul, Rolando, Charito, Maximiliano, Gregorio, Francisco, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Hilario, Virginia, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Dalip ta king Ginu, dalip ta king Ginu, kapakapsyanan la ding kalulu. Dalip ta king Ginu, dalip ta king Ginu, kapakapsyanan la ding kalulu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, atyu tana pu king kapat a aldo ning kekatamung pamagnovena king patulunan i Santa Ursula. Kaniti pung aldong iti, pagmasusyan taya mu naman ing kafiesta nang Santa Teresa ning Avila, metung ya pung Carmelite nun, metung yang mongha, kalupa da reng Santa Clara, neng aliwa ya mu pung grupu, kagrupu de reng Carmelite. Kabalitan ya pu i Santa Teresa king matinding kabanalan at lugud king Dios Ibpa tamu. Manalangin tamu na sana kapamilatan niting misa, kapamilatan ding kayang panalangin, itamu man ibili taya ing Dios babo ning sabla king bie tamu, at ya mu ing kekatamung panintunan. Tahimik ta pu saguling manalangin at manyawad king pamamilatan da ri Santa Teresa ampo i Santa Ursula king Dios a Ginu tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan na ning kekang Espiritu, pepalto me i Santa Teresa ning Avila, ban pakit ne king kekang Santa Iglesia ing daklat ning kabanalan a dapat nang tuntunan. Kapamilatan na ning banal nang turu, palablaban ne sa kekami ing metung a kapagnasan para king tune kabanalan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king umpisa ning sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Ibat ya iting sulat kang Pablo, ing apostol nang Kristong Jesus, agpang king kaburian ning Dios. Susulat ke iti para karing kapatad a atyu Efeso, ding tapat a mabibie makayagum kang Kristo Jesus. Miyabie sana kekayu ing grasya at kapayapan ibat king Dios a kekatamung Ibpa at king Ginung Jesucristo. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkalubanan na katamung kanuanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Kristo. At uli niting pangayagum tamu kang Kristo, pinili na katamu bayu pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan na't kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning keyang kamatayan, uli na niti mipatawaran ing kekatamung kasalanan. Kasagid na ning lugud a pigkalub ning Dios kekatamu, pigkaluban na katamung kabiasnan at panalastas ban lubus tamung aintindian ing makalihim nang parasan. Iti ya ing parasan a keyang daptan king kapamilatan nang Kristo. Potang miras na ing mituldung panaun, tipunan na la ngan ding sablang atyu banua at ding king yatu at pisanmetungan na la ngan kang Kristo anting pekabuntuk da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, ing Ginu pisyag na ing keyang pamagligtas. Ulitan taya pu. Ing Ginu pisyag na ing keyang pamagligtas. Dalitanan yang bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pakibat. Ing Ginu pisyag na ing keyang pamagligtas. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen Israel e na kelingwan, karela mipnu yang lugud ampong katapatan. Pakibat. Ing Ginu pisyag na ing keyang pamagligtas. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka. O meto yatu, purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Pakibat. Ing Ginu pisyag na ing keyang pamagligtas. Dalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira. Tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mipnung tula king Ginung Ari tamu. Pakibat. Ing Ginu pisyag na ing keyang pamagligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing eskriba, makalunus na kayu, patalakad kong kutkutan para karing propetang pemate da ring mismung kekong pipumpunan. Anya iko mismu, patutuanan yu king nayun kayu king dapat ding pipumpunan yu, uling ila ring mekamate karing propeta, at ikayu naman ing patalakad kutkutan para karela. Uli niti, ing kabiasnan na ning Dios sasabian na, parala kung propeta karela at tubud, pamaten do ring aliwa at lupigan da no man ding aliwa. Anya ring tau king kapanahunan a iti miparusan la uli ning pangamate da ring propetang menibatan king pangalalang ning yatu. Manibat pa king pangapaslang nang Abel angga king pangapaslang nang Zacarias a pete ra pilatan ning altar at santuaryu ning templu. Wa, sasabian ku kekayu, ring tau ning panahun a iti miparusan la uli na ngan niti. Makalunus na kayu, ikayung talaturu ning batas, uling lako ye ing susi ning beluan, e na ko bisang lungub, ambanganan yu pa ring magnasang lungub. Anyang mamako ya i Jesus king lugal a ita, pigmulan deng penataki ring eskriba at Pariseo. Pengutnan de tungkul king dakal a bage, ba ring asilu at arakap king pamagsalita na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Balamu e ko saneng makaramdam keng makanini king Ginu tang Jesucristo. Ing lawe ta kaya, maganaka, banayad, e magtas bosis, mapanupaya. Obat pilan nang aldo, balamu palmuran na la rening eskriba ampong Pariseo. Kulang na mu isumpa na la. Ing kamatutuanan, medyu panagkasan na la. Makalunus na kayu. Balamu pandirian na la. Maniwala ku pu, hustu ing lawe ta king Ginu. Banayad ya, maganaka, mapagpasensya, mapagpatawad, e ya mimimua. Maniwala ku pu, e ne man mua karening Pariseo ampong eskriba, nune sinawa ne mu karela. Aparte ya pu ita keng mua, aparte ya keng pakipaten na la, ali. Sinawa ne karela. Obat balamu e da aintindian. Nanung kakamuanan ning Ginu karing Pariseo ampo karing eskriba, ring talaturu ning batas? E ka ba naman sumawa, obat pipilit dang ing pamanyamba king Dios, sapat ne nung hustu ing lakad mu, nung hustu ing pamaniklod mu, nung binie mu la retang dapat mung ibie keng daun mu, nung e ka mengan makanyan, nung pemintuan mu ing itang, nanu ini, itang letra na ning batas, makananung sasadya ing sarili mu bayu ka lumapit king Dios. Itang puru na makanyan pisasabian, balamu at no kababo. Balamu mo gewa da na ing tuntunan na ning Dios, nung memie lang ikapu, nung e la mengan makanyan, nung e la megobra ning aldo ning Sabat. At akakalinuan da na itang tune mahalaga. Akakalinuan da nang linugud karing kaparang tau, sinaup karing mangailangan, meging malapit karing kekang kapatad, ating lingap at masabal karing aliwa, biasang makiugne, makiabe karing kaparang tau. Para king Ginu reta ring importante. Anggang linub kang maka-short siguru keni pisamban, e naman pansinan ning Ginu. Anggang e ka minyukle siguru, male na pata ning Ginu. Basta ing lalu na ning Ginu parati ing pusu tamu. Nung malinis ta pusu, nung masanting ta intention para king metung at metung, nung mangayap ta pamiutus king metung at metung, deta ring buri na ning Ginung lon tamu. Anya pu balang kay siguru, papalto yang mapilan a santu, ban paganaka kekatamu. Makanyan ya pung linto i Santa Teresa ning Avila, metung Carmelite nun, ngaku na pin pu. Anyang linub ya karing Carmelite i Santa Teresa, well, dinalan ya naman pung kasakitan ampong kay. Pero ditak-ditak, tutulid na la ring karelang ugali. Mongha no reni, pero manakit ya pang balamu ating panga-Pariseo karela. Itang interesadu la mu nung makanyan ing galo da, nung makanyan oras ing pamanyiklo da. Ditak-ditak pu, binayu na la, nanang sasabi karela. E gana-ganang bage lilipas. E gana-ganang bage lilipas, nganang Santa Teresa. Metung ya mu ing manatili at ini sana yang panintunan tamu. Ing lugud king Dios, babo ning sabla. E gana-gana palamuti la mu, ngana. E gana-gana palamuti la mu. Ing tune kabaldugan, wa pin ing panintunan taya ing Dios Ibpa. Aintindian ke pu ini, anyang minsan pu atyu ku Tagaytay, Karin ku pu me-assign mag-obra king seminaryo para karing pari, national clergy. At anyang atyu ku pu karin, kinumbiran da ku ring metung a grupung mongha king Tagaytay. Kaybat ku pu migmisa, agawa kung makipagkwentuhan keng superiora da. At mebigla ku pu keng kwentu na ning superiora da. Tutu pu ini, tutu ini. Ngana kanaku, "Among," ngana, kasi akutnan ke, kapilan ya linub, bakit linub ya keng pangamongha. "Maniwala ka o ali," ngana, "anak na ku ning metung marangal at makwaltang pengari." Ibat ya pu kanu keng makwaltang familia. "At makanini la kakwalta ring pengari ku, Among," ngana. "Anyang migdebu ku," debu, namu, a? "Binuk da kami ring kakaluguran ku king Manila Hotel." Manila Hotel, e ordinaryung hotel. Metung floor ya pu ata ing rineserve da para kaya ampon ding kabarkada na. Migtau lang maragul king Manila Hotel ding pengari ku. Kaybat atatandanan ku itang bengi nga ita, itang mung bengi nga ita, apat kung beses memalit gown. E la makwalta. Manila Hotel. O kaybat aku, nang milyari? O ba't atyu ka keni ngeni? Kayari na pu nitang selebrasyun, atyu ke Manila Hotel, atlu ke yatang aldo karin, o apat a aldo, magpainawa, mamangan mu, teterak. Kaybat pin, makatapat kung beses meniblas anyang debu ku. O ba't kagising ku minsan aldo king hotel, mimasmas ku, ngana. At asabi ku king sarili ku, nung ini mu ing aibie na ning yatu kanaku, e ku ata masaya. Nung ini mu ing aibie na ning yatu kanaku, balamu alang kwenta, ngana. So, kayari na pu ning debu, migpalam ya karing pengari na, anggang e la bisa, linub ya king monasteryo. At manibat pu itang aldo nga ita, anggaman ngeni, e ku pu balu nung mabie pa ngeni, malot na kung e pupunta king Tagaytay. Pero matua ne pu anyang akilala ke karin, manibat kanita ngana, linub na ku kening monasteryo. At matula ku king nanung aibie na pa ning Dios kanaku. Siguru pu, e ku na naman sabian na itamu, magmongki tamu, magmongha tamu. E ta naman pu pwedeng gawan ita. Tabalu ning atsimbe nung pwede pa mibalik king kumbento. Okay. O ya Chindains, nung pwede pang lungub king Santa Clara. Pero maniwala ku pu, king sarili tang paralan, pwede tang lon ing e gana-gana, anting lilipas mu. Lilipas ngan, balu ta naman ngeni e. Lilipas ngan. Ing bie mu, lilipas ya, ing asawa mu. Bukas mu, e mu balu, reng anak mu. Ing bandi mu, lalung-lalu na, e gana-gana lilipas. Ing Dios yang e magbayu. Ing Dios yang manatili. Ini pu ing tiru nang Santa Teresa. Ini mu naman ing maluat na nang sasabian ning Ginu kekatamu. E naman importante nanung piblas e. E gana-gana palamuti. Atandanan ke pu ing metung mestru ku keng liturhiya. Balu ing misa ngana. E ko pu maiskandalu kanini. Pwede kay pisabian tayang lubusan ini. Balu keng misa ngana, adwa lang importanteng bage. king liturhiya na ning amanu, ampo ing liturhiya na ning Eukaristia. Deta pu ilang importante yan. E gana-gana, e gana-gana, pilatan da, palamutingan ngana. E gana-gana, palamutingan. E ku sabian e la importante, pero ing gamit da retang palamuti, bang kanita sopan ja mu, i-highlight ja mu ing liturhiya ning amanu, ampo ing liturhiya na ning Eukaristia. Ini pu ing dahilan obat ing "I believe in God" para kanaku, although aliwa la sabian deng aliwang liturhiya kanini, palamuti ya mu. Pwede meng sabian personal, pwede yang iyabe keng misa, pwede yang pangadyan keng familia yu, e mababawas ing banal a misa nung mawala ya. Ing panalangin ning balen, makanyan mu naman. Anya yaku, sapat ne itang babasan tara leng lagyu, nung magkulang ing oras, pwede yang pagpaliban. Yeah. Balu tala pu sanang panintunan nung nanu ing importante talaga king Dios at king bie. Istung ikua tala reta, e gana-gana mibili king kayang hustung lugar. Amen. Tahimik tala pu ngening idaun king Dios deng kayaduanan tamu, reng panalangin tamu, lalung-lalu na pu reng dakal a lagyu mebasa nandin. Panalangin taya mu naman pu ing bansa tamu. Panalangin tala reng dakal a taung mangailangan pakakalulu. At panalangin tala reng sarili tamung intensyon. Yabe tala pu karing panalangin tamu deng kapatad tamung mag-birthday, Maria Teresa Pineda, Orlando Mendoza, Maria Teresa Dizon, Renante Dizon, Nathaniel Giao, Liam Gray David, Isabel Gatchalian, Florentina Serrano, Gian Tiamzon, Marvin Liangco, Baby David, Among Rey de la Cruz, Among Bogs Moraleja. Pakipanalangin ya pu i kapatad ku, i Aching Sel, me-hospital ya pu nandin. Pati pu reng Barangay Santa Ursula. Tahimik tala ngan pung idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, e yu ke pu sana paburen malilili karing e importanting bage. Nune panintunan mi bayu ing sabla higit king e gana-gana, ing kekang lugud at ing kapamintuan karing kekang kaburian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ding daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain a daralan mi king kapurian keka, anti ning makananu meng ketula ing pamidaun at pamagsakripisyu nang Santa Teresa king bie na para king kasuyuan keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian da ka at pasalamatan, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santu, ligaya mi mu naman, potang parangalan mi la ring karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi, king pamisamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamikakaluguran. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santa Teresa de Avila, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Santa Ursula, Virgen Martir, Santa Ursula, esposa ning Ginu, Santa Ursula, ipanalangin mu kami, Santa Ursula, ipanalangin mu kami, Santa Ursula, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.